بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kembali pada malam hari ini di majelis kita ini untuk kita sama-sama bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan juga kita meneruskan ta'lim kita sebagaimana biasa. Mudah-mudahan kegiatan kita ini selalu istiqomah dan diridhoi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan menjadikan sebab kita mendapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada keluarga beliau, sahabat, kerabat, zuriat, dan orang-orang yang mengikuti jejak langkah beliau mulai dulu, sekarang, ila yaumil qiyamah. Kita doakan tuan rumah sekeluarga mudah-mudahan selalu sehat walafiat, panjang umur, dan dimudahkan segala urusan, dimurahkan rezeki yang halal, dikabulkan segala hajat, dan diberikan keselamatan dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Sudah kita bicarakan tentang masalah wudu, sudah tuntung. Kemudian kita akan bicarakan tentang masalah mandi. Cuman ada yang perlu kita ketahui, ada catatan ulun lah, di depan di kitab itu. Ada yang betakun misalnya, kenapa jar bila kita beudu itu nang dibasuh muha, tangan, kepala, batis. Padahal kan nang bakantut tu burit. Ya kalo, kenapa beudu karena dibasuh tu lain burit tapi muha. Ya lah. Nah, ada yang betakun kaya itu. Jadi hikmahnya jar, rahasianya, kenapa membersihkan anggota itu waktu kita beudu tu muha, tangan, kepala, kaki. Karena kisahnya jar, itu membersihkan empat anggota tubuh yang pernah digunakan oleh datu kita, yaitu Nabi Adam alaihissalam saat sidin memakan buah khuldi ngarannya. Jadi waktu Nabi Adam sidin handak memakan buah khuldi itu, sidin menghadap, itu menghadap tu kan pakai wajah. Nah, menghadapi buah khuldi itu kan wajah. Nah, makanya wajah itu kita membasuh muha, ya kalo, membasuh wajah. Nah, lalu waktu datu kita Nabi Adam memakan buah khuldi itu kan pakai tangan japa itu. Nah, lalu membasuh wudu tu termasuk tangan dibasuh. Nah, lalu kenapa jadi membasuh batis jua? Nah, waktu datu kita Nabi Adam sidin mendatangi buah khuldi itu berjalan, berjalan pakai batis. Nah, pakai batis berjalan. Kemudian kenapa jadi waktu beudu tu pulang menyapu sebagian kepala? Nah, jadi Nabi Adam setelah memakan buah itu sidin menyesal. Lalu sidin tandanya menyesal tu sidin letakkan tangan sidin di atas kepala sidin. Biasanya orang kaya itu, nah, menyesalnya aku jar. Itu ja kisahnya, rahasianya. Kada wajib jua pang tahu nitu. Cuma asal tahu, asal tahu ja tuh kenapa. Jadi kita basuh wudu tuh kada awak nang dibasuh, kada burit, kada dibasuh, tapi muha, tangan, ya kalo, kepala, batis. Karena itu kisahnya datu kita bahari Nabi Adam itu memakan buah itu menghadap pakai muha, japai pakai tangan, melangkah pakai batis mendatangi buah itu. Lalu sidin menyasal lalu maandak tangan ke kepala. Nah, jadi artinya Bila kita mengerja wudu seperti itu, maka dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana datu kita Nabi Adam itu sidin diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala jua. Nah, kemudian lagi ada yang perlu sampaikan, ya kalo, terutama buhan ibu-ibu yang muhanya be-make up, bepupur, ya kalo, itu sebelum bewudu tuh dibersihi bedulu. Jangan nang waktu bepupur, be-make up tuh langsung bewudu. Bewudu nih, dalam hati saya langsung basuh muha, beniat. Nah, itu bisa kada sah basuhannya. Kenapa? Karena banyunya becampur lawan pupur. Kada lagi air mutlak namanya. Sedangkan syarat kita membasuh muha tu air mutlak, air semata-mata air. Jadi basuh dulu, bedahulu pupur-pupur, make up, make up nang skincare, skincare yang ada di muha nih, gincu-gincu, buangi dulu pakai air. Nah, hanyar baudu, jangan langsung baudu. Nang basuh muha langsung ada make upnya, nah itu kena airnya kena bercampur dengan pupur, lalu kada jadi air mutlak lagi, berubah airnya, kada sah basuh muha. Kemudian lagi yang perlu kita sampaikan, bila ada kuku-kuku kita nih panjang, ya kalo, apalagi betanah, hirang, nah itu dipotong kuku tuh. Takutnya kena waktu kita membasuh tangan itu air kada sampai ke kulit, kan tertutup napa, kotoran yang ada di bawah kuku. Nah, jadi kuku itu kita potong, ya kalo. Nah, kemudian lagi, seandainya kita nih sudah budu, padahal sudah budu, lalu kita nih imbah tuntung budu tuh kita nih ragu-ragu, wuduku ini nah batal kah kada kah tadi jar. Aku tadi bakantut kah kada kah? Misalnya kita kayak itu. Kita sudah wudu, sudah wudu. Cuman kita ragu-ragu, wuduku tadi ku batal kah kada kah? Batal kah kada kah? Bakantut kah kada kah aku tadi? Nah, itu kayak apa tuh? Maka ambil asal jar, yaitu kada batal wudu kita. Nah, ambil asal napa? Kada batal. Asalnya kan kada batal wudu kita. Nah, jadi sembahyang aja kita. Nah, bila kalau misalnya kita ragu-ragu kita, aku tadi batal kah kada kah? Batal kah kada kah? Nah, ambil kada batal. Ambil keyakinan kada batal, ambil asal kada batal. Nah, sembahyang kita. Nah, atau kayak ini misalnya lah, kita ragu-ragu, buudu kah kada kah? Tadi kan batal kah kada, kaya lah, ambil kada batal. Artinya sembahyang kita. Ini kita buudu kah kada kah tadi aku jar. Ragu-ragu gitu. Buudu kah kada kah? Ambil asal napa? Kada buudu. Nah, berarti kada buudu, baudu aja pulang. Lalu sembahyang. Nah, kalau misalnya ragu-ragu kayak itu, aku tadi sudah buudu kah kada kah jar. Nah, sembahyang nih. Aku nih sudah buudu kah kada kah? Ambil asal, asalnya kada buudu. Nah, berarti kada buudu toh. Buudu ai. Hanyar sembahyang. Nah, kayak itu. Kemudian lagi misalnya kita haratan buudu nih. Buudu basuh muha sudah, basuh tangan dah, basuh batis sudah. Lalu napa, menyapu sebagian kepala, haratan pertengahan buudu, harau takantut, tut ja takantut, kaluar angin di burit nih. Nah, itu diulangi mulai awal, jangan ditarusakan. Haratan bakantut tarusakan aja basuh kepala lalu talinga. Kan tu batal sudah nang anu, mot batal ai sudah. Jadi mulai awal ai pulang. Jangan haratan baudu tu bakantut no, misalnya basuh tangan bakantut tu ya. Tarusakan ai lagi basuh tangan kiri. Nah, itu kada kawa itu. Itu batal wudu, walaupun wudu kita belum tuntung. Walaupun wudu kita belum tuntung. Tuh, anu sudah apa, percuma ai manusakan. Jadi mulai awal pulang basuh muha beniat. Nah, itu. Kemudian kita sambung apa, halaman berapa ya? 40 leh. Nah, bismillahirrahmanirrahim. قال المؤلف حفظه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين. آمين. Adab-adab atau cara mandi junub. Nah, ini. Ini kita nang sudah balik nih tapakai nih, atau nang belum balik nih pacangan tapakai jua nih. Ya kalo. Jadi balik itu ada kalanya amun lalakian nih mimpi basah, namanya ihtilam. Ihtilam itu apa? Guring, sakalinya keluar banyu waktu di atas tilam. Nah, ya lah. Waktu guring tamimpi, nah, tamimpi kawin kah, lalu keluar banyu mani. Kalau bebinian itu haid ya lah, bila haid itu balik. Tapi ada jua urang ini balik kada pakai, kada mengalami mimpi basah. Contohnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita itu tidak pernah sidin mimpi basah. Jadi kaya apa Nabi kita tuh baliknya itu mahitung umur. Bila umur 15 tahun tuh balik, kalau kada mimpi basah. Nah, itu di antara ya, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada di antara ulama juga, yaitu Guru Sekumpul, dalam riwayat itu sidin sebutkan tidak pernah ihtilam. Jadi sidin mahitung balik tuh pakai umur, umur 15 tahun. Bebinian kaya itu jua. Bebinian ni balik itu ada sebab mimpi basah, bukan, sebab haid lah, sebab haid. Walaupun umurnya masih 10 tahun. Bebinian nih 10 tahun keluar darah haid, nah balik tuh inya. Tapi misalnya kada pernah keluar darah haid misalnya, nah itu menghitung umur aja dah 15 tahun. Contohnya siapa? Putri Rasulullah Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha, itu sidin kada pernah haid. Kada pernah haid, tapi sidin itu baliknya menghitung umur. Itu 15 tahun. Nah, kalau menurut medis, menurut ilmu kesehatan lah, kalau perempuan tuh kada mau haid, itu bisa kada mau betianan. Cuman beda dengan Siti Fatimah, itu sidin walaupun kada pernah haid, tapi sidin bisa hamil. Anak sidin siapa? Sidin Hasan dan Sidin Husain. Tapi kalau selain sidin, nah, kalau misalnya pian leh handak melamar bebinian misalnya, takuni bisa lah haid. Nah, amun kada pernah haid, jangan dikawini kalau pina kada mau beranak. Itu menurut medis pang lah. Nah, ujar. Nah, adab-adab atau cara mandi junub. Apabila menimpa atau mengenai atau terjadi akan seseorang oleh junub. Napa gerang arti junub itu? Nah, yakni hadas besar. Junub tu artinya hadas besar. Hadas besar tu napa gerang pulang nih? Nah, nih. Hadas besar itu terjadi sebab keluar mani. Keluar banyu mani di mana? Di hidung kah, di telinga kah? Kada, di butuh. Keluar banyu mani. Nah, mun belum balik mungkin kada ngerti lagi. Mun sudah balik ngerti. Di situ tuh bisa keluar banyu kamih, kita. Bisa mazi, bisa mani. Nah, bila keluar banyu mani, junub am urangnya. Ih. Nah, wajib am kena mandi. Nah, makanya kita ini bisa bicara masalah mandi. Tapi mani itu kada najis lah. Mani itu suci, air mani itu suci. Padahal kan kita nih seberataan nih asalnya dari setetes air mani nih. Kita nih berataan nih. Kan kekuasaannya Allah Ta'ala tuh, daripada air yang lemah tuh, lemah. Kalau air mani itu lemah, Allah ciptakan manusia. Nah, manusia ya Allah wahini jadi, anggaplah jadi gubernur, jadi presiden, oh, baris tetes air mani aja. Nah, artinya bila kita memandang asal kita kayak itu, kita jangan sombong hidup. Ih, kita nih daripada setetes air mani yang hina. Seandainya air mani itu kita andak di tangan ini nah. Ih. Nah, supan kita kelihatan urang nah, membasuh macam napa julang tuh? Napa tuh di tangan tuh? Oh, macam membasuh. Napa supan? Itu kita, kita tuh asalnya kita kayak itu. Setetes air mani itu ibaratnya bawa ke pasar jual kada payu. Itu kita supaya kita kada sombong. lalu wahini jadi manusia gitu nih. Jadi manusia. Walaupun misalnya muha bungas, rupa bungas, hidung mancung, awak putih, bagus fisiknya. Tapi ingatakan dari setetes air mani. Kemudian di dalam awak kita napa? Ke mana-mana bau tahi, bau kamih. Ini di dalam awak kita nih, ada darah, ada tahi najis kalau tuh, ada kamih, ada tahi. Supaya kita kada sombong nih. Ih, supaya kita kada sombong. Nah, nang dibawa ke situ kamari kotoran. Kemudian pang pas mati pulang harau jadi bangkai. Pas mati di dalam kubur, amun kada bakaramat pang lah, hancur awak kita ini, tinggal tengkorak, tulang belulang. Han, kalau asalnya mani, jadi manusia ke situ kemari membawa kotoran, akhirnya napa? Jadi bangkai kita nih. Nah, oleh karena itu supaya kita jangan sombong. Jangan sombong kita. Jangan sombong dengan harta, jangan sombong dengan pangkat, jangan sombong dengan nasab keturunan, jangan sombong dengan ilmu dan sebagainya. Nah, kita kayak itu. Nah, jadi bila seseorang, ya kalo, keluar banyu mani itu inya berhadas besar, junub tah. Atau jima. Nah, jima ini ya bakumpul suami istri. Jima ini bakumpul suami istri. Nah, walaupun misalnya sebab jima ini kada keluar banyu mani, itu junub jua tah. Nang laki junub, nang bini junub. Nah, mun kada paham kena bisa ai paham ai kakanakan ini bila sudah kena tuha. Atau berhenti haid, ini babinian nih, misalnya haid ja lah, junubnya tah. Nah, ampih sudah keluar darah haid, wajib pang mandi kena tah. Nah, atau nipas. Nah, nipas itu waktu nipas itu berhadas besar atau junub. Nah, imbah tuntung nipas kena wajib kena mandi. Atau wiladah, wiladah itu baranak. Lah, oi kada ngarti wiladah, wiladah itu baranak, babinian tuh baranak. Inya bila handak sumbahyang wajib mamandi. Kalau tidak disambung dengan darah nipas. Ini kenapa jangan bisi bini nih? Nang belum kawin nih bisi bini kena lah, baanak kena ya lah, bini kena apa imbah tuntung baranak tuh batakun ai wan laki, kayapa ulun ni jar. Nah, amun laki kada paham kayapa? Nah, amunnya laki alim aja ya lah. Amun kadada keluar darah nipas, handak sumbahyang, wajib mandi. Jadi imbah tuntung baranak. Tapi kalau imbah baranak itu diiringi dengan keluar darah nipas, kena aja imbah tuntung nipasnya mandi wajib. Amun mandi biasa pang, ya kada apa-apa mandi biasa. Jangan salah sangka jua lah. Kada mandi 40 hari. Kan nang biasanya 40 hari 40 malam masa nipas nang kebiasaannya tah. Kada mandi apa jar, kada boleh mandi wajib ya. Ih, bujur ai kada boleh mandi wajib. Amun mandi biasa kada apa-apa. Masa imbah tuntung baranak kada mandi lah, rigat ai awak ya kalo. Nah, jadi babinian itu ada nang imbah tuntung baranak itu langsung keluar darah nipas, misalnya sampai 40 malam. Nah, kena inya mandi wajib kena aja imbah tuntung keluar darah, imbah habis darah nipas hanyar mandi. Ada misalnya babinian tuh kada banipas, anggaplah misalnya kayak seperti Siti Fatimah ya Allah. Sidin kada haid, kada nipas. Imbah melahirkan sudah ai. Paling darah yang keluar waktu melahirkan aja. Jadi amun kada badinipasan itu handak sembahyang mandi wajib. Mandi wajib. Tapi ada jua kayak ini, misalnya, ini kita ini pacangan bisi bini pang ini nih. Ada misalnya bini kita nih, atau ibu-ibu di belakang mendengar, ya Allah, baranak, misalnya bisukan baranak nih, baranak bisukan. Jam 7 anggaplah baranak. Sakalinya imbah tuntung baranak tuh kadada ai darah, kadada lagi darah keluar, darah baranak aja, darah nipas kadada lagi keluar. Nah, kadada ada keluar darah nipas. Jadi pas sampai juhur, inya wajib tuh sembahyang juhur tah. Berarti mandi dulu ya. Mandi junub ya kok, niat mengangkat hadas besar. Mandi junub, sembahyang juhur inya, sembahyang juhur. Nah, sampai asar misalnya, sembahyang asar pulang. Sakalinya pas parak handak magrib, keluar darah nipas. Bisa kaya itu pian, bejeda dulu. Imbah yang keluar apa baranak tuh jeda dulu sampai sore hanyar keluar darah nifas, hanyar inya pas sudah keluar darah nifas, nah batarusan misalnya inya maghrib kada wajib lagi sembahyang, inya nifas. Cuman di dua waktu itu jangan kada ingat di situ sembahyang di dua waktu, yaitu zuhur dan asar. Amun kada mengerti lah bebinian, inya misalnya imbah tuntung baranak bisukan kada mandi wajib, ya kan, handak kada keluar darah nifas nih, lalu juhur kada sembahyang, asar kada sembahyang, pas handak maghrib hanyar keluar darah nifas, kada sembahyang ai lagi. Padahal di dua waktu tuh wajib tuh diqadha tuh kena, karena di situ inya kadada nifas, belum ada nifas. Padahal situ inya wajib dulu, padahal situ inya wajib mandi tadi, sembahyang juhur dan sembahyang asar. Seandainya kada tagawi jua, karena inya nang kada ngarti kah misalnya lah, kadada nang madahakan kah misalnya, lakinya kada alim jua misalnya, pas inya kada sembahyang di dua waktu itu, pas nang sebelum maghrib inya anu nifas no sampai 40 hari, ingatakan kena imbah tuntung nifas kena nang di dua waktu tuh diqadha tuh, di juhur dan asar nitu. Kalau ya misalnya tuh, cuman nang kebiasaannya bebinian tuh bila tuntung baranak disambung pang, bersambung pang lawan darah nifas, kebiasaannya kaya itu pang. Kalau misalnya ada terjadi kepada sebagian bebinian kaya itu nang kada keluar dulu darah nifas, oh bejeda hanyar kalau, nah bila di situ ada sembahyang, maka inya mandi wajib sembahyang di situ. Pahadangan belum keluar darah nifas. Nah. Atau mati. Nah, mati itu kan wajib jua inya mandi kena. Tapi siapa nang mandiakan? Orang nang hidup nang wajib memandiakan lah. Mau mati itu nya kadada kewajiban lagi. Pian percayalah orang mati jadi hantu tuh? Kada suah jua pang ulun tetamu orang mati jadi hantu. Bujur jua kah kisah orang tuh, bila orang jar mati jadi hantu, wah, haratan dimandikan bangun jar, nyaman banar kaya itu. Jar pamandian bangun, bangun, behiring, behiring, kada lagi mahiring akan. Wah, behiring ka kanan, wah simbur ya kalau nyaman banar mantung mandinya nih. Ka kiri, behiring ka kiri, nyaman banar. Sorangan aja lagi. Atau mandi sorang nyawa, nyawa ya lah, bakubui sorang misalnya. Bujur jua kah nitu lih, orang mati jadi hantu bisa bagarak kaya tahu am lah, urang kada tahu jua pang bujur kadanya. Atau misalnya nang bataring kaya misalnya keluar taringnya. Kita nih sebenarnya bisi taring berataan tahu lah. Nih, nih gigi taring nah. Masing-masing bisi gigi taring. Iyalah. Nih keistimewaan manusia nih. Manusia nih ada bisi gigi muka, gigi kapak namanya. Ada gigi geraham kah nang di higa tuh gasan mangunyah. Mangunyah kacang tuh pakai itu, kada mau pakai ini. Ada gigi ini taring. Nah, karena manusia ini bisa makan daging, bisa makan sayur. Coba nang kalau kaya apa tuh? Kaya harimau tuh nah, inya kada bisa makan sayur. Inya daging makanannya. Inya pencernaannya tuh harimau tuh atau kaya buaya kah, itu kadada nang gasan mencerna sayur, kadada. Nang parutnya tuh kadada. Inya gasan cocoknya mencerna dagingnya, makanya harimau tuh makan dagingnya. Nah, kalau sapi, kambing, unta, itu pencernaannya tuh untuk memakan buah-buahan, sayur-sayuran aja, kada cocok memakan daging. Makanya, pian lihatilah, kalau si harimau, macan, inya tuh giginya tuh taring. Ini gasan mengoyak daging, nya memangsa apa misalnya minjangan apa. Nya tuh rasanya kada ada bisi gigi geraham. Tahu am lagi gigi geraham. Anu, maksudnya pencernaannya tuh kadada untuk sayur. Nah, tapi kalau kambing, pian lihat, perhatikan giginya tuh nah. Kadada taringnya. Kambing tuh giginya tuh kadada taring. Apa sapi nya gigi gasan mangunyah sayur itu atau rumput-rumputan. Tapi kalau manusia istimewanya napa? Itu paparutan kita nih, pencernaan kita di dalam awak nih cucuk gasan daging, cucuk gasan sayuran. Makanya kita nih daging kita makan, daging ayam malah, jangan daging babi, daging sapi, daging nang halal. Kemudian sayur-sayuran kita makan jua, ya lo, buah-buahan, karena serba rasuk. Allah Ta'ala menciptakan parutan manusia ini kawa mencerna itu daging, kawa mencerna sayur-sayuran, buah-buahan. Nah, luar biasa. Nah, sampai jadi taring tadi, kisah orang mati jadi hantu tadi, ya Allah, kalau taring misalnya nih. Nah, jadi mati, tapi mati yang bukan mati syahid. Maksudnya nih syahid dunia akhirat lah. Nya syahid tu terbagi kepada beberapa macam. Ada orang mati syahid dunia akhirat. Mati syahid dunia akhirat itu mati di peperangan membela agama Allah. Lalu inya ini mati di peperangan, darah awaknya. Itu kada wajib dimandikan, kada wajib disolatkan. Langsung inya dikuburkan dengan pakaian-pakaian yang belum darah itu. Karena inya sudah apa, mati syahid dunia akhirat itu ibaratnya. Banyak sudah pahalanya, kada perlu lagi disolatkan, kada perlu lagi dimandikan, langsung dikuburkan dengan baju-baju yang berlumur darah itu. Karena baju-baju yang berlumur darah itu akan menjadi saksi nanti pada hari kiamat. Inya ini mati syahid dunia akhirat. Nah, ada ngarannya mati syahid akhirat. Bukan dunia akhirat, akhirat aja. Yaitu contohnya mati hal keadaan menuntut ilmu agama. Nih misalnya haratan di majlis ini nah, misalnya haro mati, nah mati, mati misalnya mati syahid akhirat tuh, itu tetap dimandikan itu, tetap disolatkan itu. Jadi mati hal keadaan menuntut ilmu agama atau mati hal keadaan nifas ya, tetap dimandikan itu. Atau ada jua lah mati syahid dunia aja, akhirat kada. Mati syahid dunia aja, akhirat kada. Napa? Orang nih umpat jua berperang di peperangan, tapi niatnya bukan membela agama Allah, supaya dipadahakan jagau aja. Oh, ya kalo. Supaya dipadahakan jagau, atau niatnya handak mencari harta ganimah, handak mencari dunia aja, bukan karena Allah. Nah, itu mati syahid dunia aja nih tah. Itu kaya apa tuh? Itu kita nang hidup ini tetap kada perlu disolatkan, kada perlu dimandikan, dikuburkan. Makanya aja mati syahid dunia aja jar. Itu menurut Allah Ta'ala. Inya kada dapat pahala karena kada ikhlas. Adapun kita makhluk ini, kita memandang zahirnya aja. Oh, ini orang berperang membela agama Allah. Kita menganggap mati syahid dunia akhirat. Padahal di sisi Allah dia mati syahid dunia aja. Kenapa? Berperang itu kada ikhlas. Nah, berperang itu kada ikhlas. Uyuh-uyuhnya berperang tapi kada ikhlas, ya kada dapat pahala aja kan. Nah, maka mengangkatkannya, mengangkatkan hadas ya kalo, itu dengan mandi, mandi junub lah ibaratnya ta, beserta niat. Anu pang jar kaya ini jar. Misalnya kaya ini, urang nih hanyar kawin, pangantin baru. Ada pernah kejadian di zaman Nabi, urang nih tahu tuh itu, entah itu pangantin baru kah, pokoknya inya nih tuntung jima dengan istrinya. Sakalinya Nabi nih pengumuman, ayo kita berperang membela agama Allah. Kada sawat mandi wajib inya. Umpat berperang inya. Umpat berperang inya. Sakalinya ini mati inya di peperangan. Padahal inya ini tuh junub tadi, kada sempat mandi. Nah, itu kena kaya apa tuh? Kan inya kan anu, apa namanya? Apa, mati syahid dunia akhirat inya kalo, kada perlu dimandikan. Lalu Nabi kisahnya melihat jar, inya dimandikan oleh para bidadari di surga. Oh, dimandikan oleh para bidadari di surga. Nabi melihat. Nah, jadi misalnya ada orang misalnya leh, junub, junub misalnya kada sampat mandi wajib, lalu inya mati. Nah, itu kita nang hidup nih memandikannya kan kada perlu. Kita mandikan junub dulu diangkat, lalu inya mandi orang mati kada perlu. Langsung mandi orang mati aja. Nah, mandi kaya mandi orang mati aja kada usah dua kali bahasa kitanya. Mandi inya junub dulu, hanyar inya mandi nang inya mati, kada perlu tadua kali, sakali ja gin. Nah, itu tuh kewajibannya waktu hidup. Ya kalo, cuman inya kada sampat ya kalo. Nah, kita nang memandiakan ini kada usah gin dua kali, mandi sakali ja gin. Nah, Jadi mengangkatkannya dengan mandi beserta niat dan meratakan air ke seluruh badan. Jadi rukun mandi wajib ini dua aja. Yang pertama niat mengangkat hadas besar daripada seluruh badan fardu karena Allah Ta'ala. Nang kedua, meratakan air, membasahi seluruh tubuh dengan air. Sudah ya. Dua aja. Cibung pang. Nah, cibung kada termasuk rukun mandi, sabun kada termasuk rukun mandi. Itu alat gasan mandi aja. Artinya mandi wajib tuh biar kada basabun, biar kada basampo saja. Biar kada bakacibung, langsung menyalam misalnya di banyu situ. Nah, ini pang Muhid ini sudah lah balik lah. Berapa sudah umur nih? Hah? 14. Tapi sudah mimpi basah lah. Kada usah, kada usah dikisahkan. Kada usah dijawab. Pokoknya bila pernah keluar banyu mani di situ, tuh junub tuh. Walaupun umur belum 15 tahun. Tapi kalau kada pernah keluar banyu mani di situ, hadangi ai 15 tahun. Bila sampai 15 tahun kada keluar jua banyu mani, ya tetap balik jua. Tetap balik jua. Mun balik itu artinya wajib kita sembahyang, ya kalo. Sebenarnya sembahyang kita mulai kita harus saya walaupun belum balik kita sembahyang, belum sudah sembahyang, tapi sudah balik itu sudah kita sudah diwajibkan segala kewajiban-kewajiban dalam agama. Nah, waktu berniat ialah pada waktu membasuh satu suku daripada anggota badan. Nah, jadi waktu kita berniat itu apabila kan kita mandi tuh wajib berniat dah, mun kada berniat kada sah. Itu waktu kita berniat itu waktu kita awal membasuh anggota tubuh nang mana kah dulu terserah ai. Misalnya kita bakubui main kepala nih, tak misalnya sampai ke kepala banyu, berniat kita situ. Nang paling pendeknya inilah, sahaja aku mandi wajib. Nah, itu sudah tuh niat. Atau sahaja aku mandi junub, sama aja tuh. Atau nang tapanjangnya, sahaja aku mandi mengangkat hadas besar daripada seluruh badanku fardu karena Allah Ta'ala, kepanjangan pang kata. Ria ada apa jua mun hafal. Nah, atau misalnya kalau di kepala, napa? Mulai batis misalnya, batis orang mandi misalnya di pinggir sungai, nah batis lah culup misalnya nah ke sungai. Niatakan sahaja aku mandi wajib, cuman jangan tapi lawas kena diigut buntal batis. Sini buntal lah. Buntal kalau sini. Ulun pernah lah kan waktu mondok nih. Ulun mondok bahari di Antasan situ. Jadi mandi itu pondokan di anu ai, di batang ai, di batang, di lanting dari bambu kan gitu, disusun-susun jamban di situ jua. Ada kawan ngini apa, inya ini mandi bejuntai batis ka anu, diigut buntal. Tuh, ulun melihat, uma, langsung hilang kulitnya tuh. Kayak buntal tuh maigut kayak itu kalau langsung hilang nang anunya tuh nah. Hanyar berapa detiknya diigut buntal tuh sekalinya. Kenapa kayaknya panik kan anu pulang, menculup pulang batis nih anu diigutnya pulang dua kali. Uma kasihannya inya. Dua kali nang hitungan detik aja. Gigi buntal tuh anu kalau nang kayak sebuting aja kalau giginya tuh cuman landep. Dimutarnya kayak itu kah? Kayak buaya juga lah memutar kayak itu bila mano. Nah, wah, lain kasihan inya. Dua kalinya hitungan detik aja. Ngintu-ngintu jua kah buntalnya lah. Nang kada bukahnya. Nah. Nah, jadi misalnya orang mandi menculup batis atau menculup tangan misalnya ke banyu atau ke sungai, ke sumur, nah di situ pas sudah diculup berniat sahaja aku mengangkat hadas besar, nah sudah tuh berniat. Tinggal kita anu ai basah kubui lagi berataan awak kita nih. Nah sudah ya kalau. Nah jadi apa niat itu, apa kita berniat waktu kita membasuh satu suku dari satu juzuk daripada anggota badan kita, serah handak mana, mulai mana kah dulu terserah. Dan letaknya niat di dalam hati. Nah, dalam hati lah, dalam hati kita berucap tuh. Nah, seperti inya mengucapkan dalam hati nih, sahajaku mengangkatkan hadas besar fardu karena Allah Ta'ala. Nah, Jangan diucapakan di muntung. Kena ketahuan, ketahuan urang saya, apalagi mandi di hibing sungai itu aja. Sahajaku mandi wajib. Ini urang-urang jahil, diucapkannya di muntung, ada niat itu mati. Sahajaku mandi wajib mah urang cangangan ya Allah. Maka kisah was-was pulang, sahajaku luput pulang kisahnya nih. Sahajaku padahal nyaman banar mandi wajib. Tunjul kawan aja kalau arau. Tugugur. Wah, sakaya bangsul lillahi ta'ala. Nah, itu di anu aja, di dalam hati aja, jangan di muntung. Nah, dan nang di muntung tuh nang bahasa Arabnya lapas niatnya. Nah, ini nih. Lapas niatnya nawaitu raf'al hadatsil akbari. Nah, nawaitu raf'al hadatsil akbari fardan lillahi ta'ala. Ini tuh sunat aja diucapkan di muntung. Jangan nyaring-nyaring ketahuan urang kena. Nawaitu raf'al hadatsil akbari fardan lillahi ta'ala. Nah, nang wajibnya itu nang di dalam hati tah. Ya, nang sahajaku mengangkat hadas besar karena Allah Ta'ala, atau sahajaku mandi wajib karena Allah Ta'ala, atau sahajaku mandi junub karena Allah Ta'ala. Ingatakan, bila urang imbah kaluar banyu mani atau imbah kumpul suami istri, imbah jima nih, atau imbah tuntung haid, nipas, sama aja niatnya ngitu jua. Sama aja ini multiguna. Niatnya nih multiguna. Nah, urang tuntung haid, nipas kaytu jua, tuntung jima, tuntung kaluar banyu mani. Junub tuh handak mandi ya kaytu jua niatnya. Nah, atau bisa jua kaya ini. Sahajaku mandi wajib karena Allah Ta'ala. Nah, iya aja, sama aja tah. Lapas niatnya nawaitul ghusla fardan lillahi ta'ala. Nah, pendek nih kalau nawaitul ghusla fardan lillahi ta'ala. Iya tadi niatnya sahajaku mandi wajib karena Allah Ta'ala. Nah, sudah ai, nah, anu ai lagi, ratakan ai lagi. Apa, amun urang banyalam tuh, banyalam misalnya itu kada dalam banyu, dalam sumur, dalam sungai, itu pinanya basah ja barataan ya kalo, walaupun sakali banyalam. Amun kita bakubui ini harus dikubui tarus tuh nah, di mana-mana lipatan-lipatan ya kalo, masuk di dalam pusat-pusat nih supaya masuk air sampai ke lubang-lubang burit ai. Nah. Kemudian, apa lagi? Meratakan air ke seluruh tubuh. Seluruh tubuh kita nih, kita ratakan air, air mutlak lah. Wajib hukumnya. Nah, baik itu badan, badan itu maksudnya kulit. Nah, kulit kita harus basah. Rambut, nah, rambut merambut, bulu membulu nih. Itu harus basah berataan. Bulu nang zahir kayak rambut kepala, sesengot, ya, bulu kaning, bulu mata, janggut, bulu batis, ya Allah. Nah, rambut, celah-celah lubang anggota seperti telinga. Ini kan telinga ini ada celah-celahnya nih. Oh, sampaiakan air ke situ jua. Pusat, ya Allah, atau faraj perempuan. Faraj itu kemaluan perempuan yang nampak ketika duduk waktu qada hajat. Nah, kayak inilah. Oh, ini terutama nang bisi bini nih, wajib menyampaiakan ke bini. Bila bebinian dah, imbah tuntung jima suami istri kah, atau imbah tuntung haid kah, tuntung nipas, mandi wajib kalo dah. Mandi wajib itu, bebinian itu diusahakan waktu mandi itu adanya duduk kayak ini nah. Nya bila duduk kayak itu, minta maaf, bukan cerubu, itu terbuka. Faraj itu terbuka. Nah, waktu nang tabuka itu wajib kena air. Amun bebinian mandi di kamar mandi apa? Bershower atau berdiri aja nah, mulai awal mandi sampai tuntung mandi berdiri kini, kini aja. Itu bisa dipastikan air itu kada sampai ke farajnya. Karena tertutup kayak itu, nya berdiri. Tapi kalau bebinian itu usahakan waktu mandi itu, nah, badangkak satumat itu, simbur nang di situ, karena bila badangkak itu terbuka kemaluannya waktu kada hajat kayak itu kalo terbuka kalo. Nah, waktu itu simbur itu insya Allah kana banyu di bagian situ. Jangan kayak ini aja, misalnya mau berdiri aja. Nah, aja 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 misalnya mandi di batang, nah, buka, nah itu ya misalnya itu kada anu. Haus kaya ini, tapi jangan jua mandi di batang tuh kaya ini, ketahuan urang masih pingsan, mandi di kamar mandi. Nah, benangkak kaya itu nah, tabuka kalo tah. Nah, simbur. Amun bebinian kada kaya itu, bisa kada sampai ya air ke situ. Kada sah mandi wajibnya. Mun kada sah mandi wajibnya, kada sah kita sembahyangnya. Nah, itu sampaiakan ai lawan bini kita. Anu, bila mandi wajib itu, usahakan ada jadi baduduk satumat, walaupun satumat, supaya tabuka nitu farajnya, supaya bila air sampai ke situ. Jangan bediri mulai awal sampai tuntung, bediri aja bisa kada sampai air ke situ. Nah, paham ai kalo? Ya, mun kada paham itu ya tasarah ai sudah ya kalo. Ya, yang penting nya Tuhan jua nang memahamakan ya kalo. Nah, yang nampak ketika duduk qada hajat dan memperhatikan dua ketiak. Ketiak nih kan artinya harus basah jua nih, bulu katiak misalnya basah, harus basah jua tah dengan air. Artinya jangan mandi kaya itu lah ya kalo. Nah, kada sampai kan harus, nah ya kalo. Nah, dibuka katiak supaya sampai. Atau antara dua pipi kemaluan belakang alias dubur. Nah, burit kita tuh antar dua burit tuh kan ada tuh nang kada lubangnya di dalam lah, nang di luarnya aja tuh. Nah, itu harus basah jua tuh, sampaiakan air ke situ. Sampaiakan air ke situ. Tamasuk jua kamaluan muka. Amun lalakian nih, amun babinian tadi kaya itu lah, bila bedangkak tuh kan. Nih, kamaluan muka amun lalakian ada kalo lubangnya sedikit tuh. Lubangnya sedikit tuh. Nah, kita buka sedikit. Kita masukkan air ke situ. Nya kan ada tuh nang lubang pangamihan tuh, bila sudah tuntung bakamih nya tatutup. Nah, tapi ini tuh waktu kita mandi wajib, kita buka sedikit lah. Ya kalo, lubangnya halus jua tuh. Sampaiakan jua air ke situ. Nah, sampaiakan jua air ke situ. Kita mandi wajib lah. Dan antara dua paha. Nah, antara dua paha ini kenapa yo? Ya, pokoknya nang lilipatan-lipatan lah, misalnya di papikangan kah, ya kalo, di bawah lintu. Nih, kekanakan banyu barataan. Apalagi misalnya urang awak lamak, duduk belipet-lipet, belipet-lipet nih. Nah, di lipat-lipatannya itu harus kana air tuh. Harus basah tuh. Nah, di lipat-lipatannya, kalau misalnya duduk gini, ampat lipatannya nah. Saking lamaknya nih misalnya. Nah, itu harus basah tuh barataan tuh. Nah, itu nang wajibnya lah, nang wajibnya. Nah, kena insya Allah nanti kita sambung tata cara sunatnya tah. Yang penting wajibnya adalah. Nah, mungkin itu saja yang dapat kita baca pada malam hari ini. Mudah-mudahan kita seberataan dapat berkah dan manfaatnya, dan mudah-mudahan kita seberataan selamat dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.